Hassen Bouffé-Kroun, poème Le rêve oublié. Je vais parfois voir mon pauvre pigeon aux ailes brisées, là près d'un lierre, triste, gisant, hébété. Sur son cou jadis blanc, un long filet de sang séché s'impose, laid, ainsi qu'un sentiment d'atrocité. On se perd dans un cercle de silence et de peur, en songeant à ses yeux gris pesant de 1000 douleurs. Je pense à ce qu'il fut l'innocence de son cœur, à son vol souple qui faisait frémir les jolies fleurs, et au jour où il devait à tout jamais rester couché. Je m'en vais donc, mon esprit dans le passé, trébucher sur mes regrets, me conter son histoire imaginée, regarder ses yeux traumatisés vers moi se lever. Il écoute, dans son regard, une eau va briller. Écoute, puisque ce remords, j'aime tant l'alimenter. Sur la branche d'un pin, autour de lui, il regardait la brume de l'aurore s'infiltrer dans la forêt. Peu à peu, il se trouvait dans un nuage blanc dans lequel les oiseaux disaient bonjour en chantant. Ici, c'était un moineau frisquet, pépillant gaiement, là une très gentille hirondelle gazouillant. Mais écoutez le pivert par 3 coups secs annoncer l'artiste plein de verve qui, sans jamais se lasser, émerveille les plus tristes terrassés. C'est le rossignol qui fait renaître l'espoir insensé. Son chant transperce les cœurs et désarme simplement. Les oiseaux s'étaient tus, tous l'écoutaient soigneusement, puis ils remerciaient par des sifflements, des gazouillements. Et mon pigeon roucoulait d'enchantement. Quand le silence venait et la pie encore jacassait, la brume s'évaporait, le soleil qui l'absorbait fit retentir des milliers de chants. Il était salué. Mon pigeon alors secouait ses ailes et tendait sa gorge blanche. La douce chaleur le caressait. Puis il tombait, piquait vers le bas et d'un coup remontait. Dans le ciel, il était libre, se laissait planer. Dans les cieux, dans les airs, sans barrière, il volait, il était libre. C'est ce qui était le plus beau. Léger, sans aucune chaîne et sans aucun fardeau. Il portait son âme, son corps, nul souci sur son dos. Dominant la forêt, les collines, les grandes eaux. Le bonheur, réfugié dans ses ailes ivres, riait. L'éclair de la joie dans ses prunelles étincelait. Il était l'élu du bonheur et de la liberté. Oh, cette inconscience sans doute le condamnait. Les primevères attendaient dans un immense champ qu'on vienne plonger dans leur violent parfum enivrant, et lui, dans ce lit de fleurs, se noyait un moment et ressortait la tête et roucoulait subitement. Mais regardez-le, plutôt repartir, émerveillé. Il se soulève, les ailes grandement dépliées. Les pétales d'un coup en poudre d'or ont éclaté. Et lui va à l'horizon par du nouveau attiré. Mais plus loin, en survolant un paysage gris, une rose scintillante d'argent le séduisit. Là, au-dessus d'elle, très doucement, il descendit. Quand il la vit briller de perles, il fut ébloui. Mais malédiction, brutal malheur, terrible frayeur, une grande main cruelle sortit du cœur de la fleur, se saisit de l'oiseau, et mon pigeon hurla d'horreur. Elle brisa ses ailes et l'étouffa sans rancœur, et cette main n'arrête pas de serrer. Oh, ses yeux découvrant subitement la cruauté, l'étonnement se creuse dans ses regards affolés. La main le jeta après que du sang pur eut coulé. Ainsi, mon pauvre pigeon, désolé, tu es couché. Ne connaissant plus le ciel et nul autre envolé, tes larmes inutiles
abreuve ma pitié. Tes ailes desséchées, c'est mon beau rêve oublié.